Кыдзи тыдовтчӧ, Интаса мездысьяслӧн уджыс юрвывтыр. Ӧти лунӧ найӧ кусӧдӧны пӧжар, а мӧд лунӧ котыртӧны карса пляжъясын рейдъяс. Интаын ӧні кутчысьӧ шоныд поводдя, та вӧсна унаӧн шойччӧны ва дорын. Рейдлӧн кывкӧртӧд йылысь висьталас Анастасия Михайлова. Интаын, кыдзи Коми Республика пасьтала, вынсьӧдісны биысь видзчысян режим. Вӧрын оз позь песыны бипур, сотны лӧп-ёг, вӧдитчыны мангалӧн. Мы ходим, проводим профилактику. Ми котыртам профилактика удж, сёрнитам йӧзыскӧд, торйӧн нин челядькӧд. Висьталам налы, мый оз позь дурны биӧн. А верстьӧясӧс тшӧктам дӧзьӧритны ассьыныс ныв-писӧ. Интаса ни ӧти пляжын оз позь купайтчыны, быдлаын сулалӧны ӧлӧдан пасъяс. Но карса войтырӧс тайӧ оз сувтӧд. Шоныд поводдя дырйи кӧть шойччан, кӧть уджалан лунӧ тані гожйӧдчӧ и верстьӧ, и том войтыр. Мэриялӧн специалистъяс быд во сувтӧдӧны татчӧ купайтчыны оз позь пас. Тайӧ тшӧктӧмсӧ торкалӧмысь вермасны кыскыны административнӧй кывкутӧмӧ. На территории города купаться. Карын купайтчыны оз позь. Официальнӧя восьтӧм пляжыс миян абу. Эмӧсь сӧмын гожйӧдчанінъяс. Ӧтиыс на пиысь меститчӧ культура парк дорын. Ва пиӧ пырны сэні тшӧтш оз позь. Ӧд сэні абуӧсь мездысьяс, пӧрччысянінъяс, лӧп чукӧртан бакъяс да уна мукӧдтор. Карса войтырлы оз позь пырны ва пиӧ. Ӧд некод стӧча оз вермы шуны, мый сэні вермас лоны. Верстьӧяс кутчысьӧны тайӧ тшӧктӧмас, оз шуам, челядьӧс, кодъяс шойччӧны бать-мамтӧгыс, ӧдвакӧ артмас ӧлӧдны. Найӧ оз повны ни няйт ва, ни гуранысь пыдӧс, ни сійӧ, мый орччӧн абуӧсь мездысьяс. Рейд котыртысьяс корӧны бать-мамӧс бура видзӧдны, кыдзи налӧн ныв-пиыс коллялӧ прӧст кадсӧ. Основной упор мы делаем именно на профилактике среди детей. Профилактикасӧ котыртӧма медводз челядь пӧвстын, ӧд статистика петкӧдлӧ, гожӧмнас кызвын неминучаыс артмӧ буретш ныв-зонкӧд, та вӧсна найӧс колӧ видзны. Интаса ТЭЦ дорын МЧС-ын зільысьяс нӧшта ӧтчыдысь казьтыштісны йӧзлы ва дорын шойччан правилӧяс. У нас есть группа, вступайте ВКонтакте, официально, ОНДПР города Инты. Тоже все рады, там очень полезная информация, особенно для детей. ВКонтакте? Да. Дети, оставленные без присмотра, или позабытый огонь. Кольӧм бипур, курыдтор юӧм, ва дорын челядьӧс ӧткӧн кольӧм. Ставыс тайӧ вермас вайӧдны неминучаӧдз. Та вӧсна ми тшӧкыда котыртлам профилактика рейдъяс, медым казьтыштны йӧзыслы неминучаысь видзчысян правилӧяс. Ӧд быдӧн ачыс кывкутӧ аслас олӧм да дзоньвидзалун вӧсна. Шоныд поводдя вайӧ верстьӧ да челядьлы кыпыд ловру, ӧд унаӧн шойччӧны вӧрын да ва дорын. Но та дырйи уджыс содӧ мездысьяслӧн. Та вӧсна татшӧм профилактика рейдъяс зільӧны котыртны тшӧкыдджыка. Ӧні МЧС-ын зільысьяс сӧмын казьтылӧны правилӧяс. Но рейд дырйи кӧ кутас ветлӧдлыны полиция, кывкуттӧм шойччысьяссӧ вермасны кыскыны административнӧй кывкутӧмӧ. Анастасия Михайлова, Наталья Думих, Пётр Кудряшов, «Юрган» телеканал, Инта.